Martha Lund Olsen tamassa. Qujanaq. Ikiorsiisarnerup isikkua, qanorlu isikkoqarnissaa misissorneqarli, taamaattoqassava? Tassa ukiaq Inatsisartut ataatsimiinneranni Naalakkersuisut neriorsuutigereerpaat suliaq taanna aallartissallutigu, taavalu ukiaru isumasioqatigiinneq aallarniutigalugu aallartissallutigu. Imaannaanngilaartorujussuugami pissutigalugu pisortanit ikiorsiissutaannaannginnami, kisianni aamma ineqarnermut tapit, taavalu meeqqanut tapiusartut, assigiinngitsullu tapit aamma qanoq sunniuteqartarneranut tamakkua peqquteqarami. Aasaartinnagumi tamanna pissua? Aasaartinnagu angumerisinnaanngilarput inatsisissat taama sukkatigisumik suliarisinnaanngilagut. Taava qaqugu taanna pissua? Tassa suliaq ukiaru aallartikkutsigu taava misissugassat qularnanngitsumik arlaqartussaapput, soorlu akiitsoqartarneq qanoq ilillugu qaangerneqarsinnaava aporfiuppat, aporfiit allat qaammatit marluinnaat sulisaraanni taava tapinut allanut sunniutigisartagai, ineqarnermut tapit assigiinngitsullu tamakkua aamma misissugassat ilagisussaavaat. Martha, uterfigeqqissavatsigit. Martha Lund Olsen, taarsersorneqartartoq suuneri uani takoreerpagut. Pisortanut ikiorsiissutit, taarsersorneqartarnera taamanna ingerlanneqaannassava? Tassami tamatta immaqa ilisimavarput nutarterisariaqarluta. Aamma sulisinnaasut, sulisinnaanissaat taanna qulakkeerniartariaqaratsigu. Tassa. Kisianni aporfiit assigiinngitsut aatsaannguaq taakkartukkakka. Taavalu taassuma saniatigut aamma soorlu akiligassaqaraanni, akiitsugaqaraanni, sulileraanni aamma taakkua aamma taarsersuinermut taavalu taassuma saniatigut tapinik annaasaq ilaasa tamakkukujuppassuit pinngitsoornagit aamma qulaajartariaqarpagut eqqorlugit, eqqortumik siunissami ataavarsinnaasumik ikiorsiissutinik aaqqiissagutta siunertaralugu inuit sulisinnaasut sulissapput. Taava aporfiit taanna angunissaanut, anguneqarnissaanut suunukua taakkulu aaqqiivigalugit. Tassa taarsersuisarneq ingerlaannassooq. Aasap tungaanut inatsit allanngortissinnaanngilarput. Tassa una ingerlaannassooq taava. Taarsigassarsisarneq pisarpoq soorlu aatsaannguaq oqartoq immikkut ittumik arlaatigut ikiorserneqartussaanngikkaluarluni ikiorserneqaraanni. Kisianni tassa ingerlaannarallassaaq taamaattoqartillugu. Sooruna? Tassa angumerisinnaanngilarput upernaap tungaanut inatsit allanngortinnissaa. Aatsaat ukiaru suliaralugu aallartissavarput, nalilersuinerit assigiinngitsut misissugassat misissoriarlugit taava inatsisissaq suliarissavarput. Martha Lund Olsen, qujanaq. Illu.